ronca. Que empieza a hablar este güey. Está mi chancla, güey, para irme, mira. Pues a la calle, güey. No mames, no te da miedo. Pues me lo aguanto. Como dijera por ahí el abuelo de quién sabe quién dijo, más vale que te den miedo que te den miedo. No, en estos casos no. Me sale, le digo, no quieres ir a ver si me sale una burra. Ánimo, ahí te va, hijo. Ánimo, pues, acompáñame a mirar, un culero.